bon prêtre, imi neqqar bubriṭ. Ustad i yefhem deg-s, dɣa ad ttemsmuqalen irkelli, iwehha-yas ufus-is akkaki, gar umeẓẓuɣ yakk d tiṭ. Ameẓẓuɣ, ça symbolise lekdeb. Tsemma d ayen tselleḍ. Sliɣ nnan-d. Sliɣ nnan-d. Dɣa tura ulac sliɣ, tura nnan-d. Semmeḥ-iyi kan ad ak-iniɣ. Zik i sliɣ. Zik i qqaren sliɣ, tura ulac akk sliɣ akka, qqaren nnan-d tura. Akked tiṭ twala. Tsemma ayen twalaḍ, c'est la vérité, yeɛni tidet. Wis sin, ini-as wi ḍebbren fell-ak ad ak-yeffeẓ. Wi ḍebbren fell-ak ad ak-yeffeẓ akka rapidement. Yettceggiɛ mmi-s ar yiwet n taddart, iqeṭṭu-yas-d akken ṣwaleḥ, mkul ma iruḥ, yiwen ad yettḥeqqar-d mmi-s, ikkat-it. Ad d-yas ur baba-s, ad s-yini, "A ba, atan yewwet-iyi mmi-s leflan," ad s-yini, "Bri-yas i baba-s." Umebrid mertayen tlata, ur as-tt-yettaɣ ara lza, baba-s-nni. Yiwwas yeɛya, yenna-as, "A baba, atan ikeṭṭer-itent fell-i, la d-yekkat." Yenna-as, "Tikkelt-agi ma yuɣal-d ɣur-k, ɣḍel-as tuɣmas n zdat." Yuɣal-d ɣur-s, effectivement, yewwet-it, iɣḍel-as tuɣmas n zdat. Yusa-d winna s ibri Lḥaǧ Lmextar, "Mmi-k yewwet mmi, iɣḍel-as tuɣmas n zdat." Yenna-as, "Wi ḍebbren fell-as ad as-yeffeẓ." Yaɛfu i lwaldin-ik. Tis tlata, ma ad tsemḥeḍ. Tsemma, c'est prémédité. Tis tlata, yiwwas iruḥ ad ifru yiwet n temsalt deg yiwet n taddart. Yemken yufa-tt-in teɛweṣ. Sin-nni n yufa, ahat tcekkel. Ad tcekkel tikrist, mačči d ayen ara tefsi. Meqqret, d double six. Double six yemmuten. Yemmuten. Seg d acu yeɛreḍ i wakken ad d-yaf tifra, ur d-yufi ara, yuɣal-d deg yiḍ, yerfa, mi d-iwweḍ s axxam, yelli-s ur twulef ara, yeṭṭalab-d imensi, neɣ tewjad-as-d imensi, xaṭer mi ara tt-yefru, tettedden d akken i tt-yefra. Nna-as, "A baba, ma teččeḍ imensi?" Nna-as, "Ma yewjed a yelli, ɣas sewjed-iyi-t-id." Nna-as, "Yella cwiṭ n seksu, sseḥmu-yi-t-id," tesseḥma-yas-t-id. Yečča. Mi yekfa, nna-as, "A baba," nettat tefhem belli ur d-ifar ara. Nna-as, "A baba, ass-agi bɣiɣ ad k-sseqsiɣ." Nna-as, "D acu a yelli?" Nna-as, "Ad iyi-temleḍ amek i la tferruḍ timsal." Yenna-as, "Yeshel a yelli. Ma yella sin lɛibad akka am kenwi akk akka, d widak i ɣ-d-yettmeḥsisen, d lɛibad yelhan," yenna-as, "ḥwaǧen ara baba-m, ur ttruḥun ara ɣer-s. Ad tt-frun kan gar-asen." Yenna-as, "A baba, ma yella yiwen yelha, yiwen diri-t." Yenna-as, "Ad d-kkseɣ abruy, abruy i win yelhan. Ad s-d-bbiɣ abruy. Netta ur t-ittwali ara, d acu-t ɣur-s ubruy. Ad t-fkeɣ i win akken n diri, ad t-iḥseb d aṭas. Dɣa ad t-nefru." Yenna-as, "A baba, ma diri-ten i sin?" Yenna-as, "A buh a yelli, d ayen i yeǧǧan baba-m bla imensi." Qqaren-ak daɣen ɣef leqniɛa, yenna-ak yiwen, yenna-ak ad s-tefkeḍ i yiwen nnefṣ n lbir, aman mi hwa, nnefṣ n lbir, lgazuz. Yenna-ak ad s-tzeggmeḍ. Yenna-ak ma d lɛebd yesteqniɛ, yenna-ak ini qrib ad yeččar. Yenna-ak ma d lɛebd yesteqniɛ, ini qrib ad yeččar. Yeɛfu Rebbi. Ur zmireɣ ara ad d-bedreɣ les citations n Lḥaǧ Lmextar bla ma bedreɣ-d cwiṭ d-icudden s amezruy n tmurt. Di lweqt i Fransa tbennu iɣerbazen, les écoles académiques, aṭas l'opposition yellan i wakken ur ttbennunt ara. Ama si zzawiyat, ama s wayen nniḍen. Leḥḥun-d en fonction des territoires occupés. C'est-à-dire, mi ara d-ɛeddin f Larebɛa At Yiraten, ça y est, occupé, ad bnun dinna une école. Tleḥḥuḍ, tleḥḥuḍ, tleḥḥuḍ. Nihni sɛan les objectifs. Maɛlic, nihni sɛan les objectifs-nsen. Bien. Mi d-wwḍen ɣer kra n tudrin, wwḍen-d ɣur-neɣ nekni, l'école-nneɣ tebna en 1894. C'est pas une école des Pères Blancs, bien sûr, hein. Bien. Mbeɛd sakin, ttemcawaren ma tt-bnu neɣ ur tbennu ara. Iruḥ ɣer yiwen dinna di Larebɛa At Yiraten, isem-is Lḥaǧ Ḥmimit, ad t-id-iciwer. Inna-as, "Acu twalaḍ lebni-agi n iɣerbazen?" Inna-as, "Yelha a Lḥaǧ, bnut-tt kan." "Amek i yelha?" s-iqqar. Ata ayen i yeggugin. Inna-as, "Fransa asmi d-tekcem, ansi d-tekcem?" Inna-as, "Si Sidi Ferruc." Inna-as, "Qublen-tt Leqbayel neɣ ala?" Inna-as, "Bien sûr qublen-tt, avec une armée de 27 000 hommes. À la tête-nni-ines, un certain seg At Leɛziz, ad fell-as yeɛfu yerḥem, et les autres, bien sûr, Lḥaǧ Lmextar akka yella gar-asen." Inna-as, "Wid-nni akken i iruḥen ad rren Fransa, ẓedman Fransa, ad rran-tt neɣ amek?" Ah, s-iqqar, "Mmuten yark." "Acu i ten-inɣan akkaki? Xuṣṣen tissas, xuṣṣen tirugza." Inna-as, "Ur xuṣṣen la tissas, la tirugza. Idmaren fkan-ten, xuṣṣen tissas, la tirugza." Inna-as, "Amek ihi, Fransa-agi i ten-tenɣa yark?" Inna-as, "A weddi, ɣelben-aɣ s tmusni." Inna-as, "F wayagi i ilaq ad nebnu iɣerbazen-agi, bac ad d-nessufeɣ irgazen ad tt-issufɣen. D aɣerbaz-nni i d-issufɣen Ɛebban Remḍan d terbaɛt-is, ad fell-asen yeɛfu yerḥem." Ata d acu i d as-nniɣ ihi deg usefru-agi, nniɣ-as, "Ɣur-k i d-nelmed tamusni. Inzan yakk d lemɛani d ugerruj ur nfennu. La tferruḍ gar lɣaci, tugiḍ ccwal ad yili, talwit tgiḍ asusu. Tazemmurt-ik deg At Yanni, tedder fell-ak d anagi, ur tettnuzu ur tettemsu. Gar tidet d lekdeb rebɛa, Bubriṭ ur yefhim wara, yerra-tt i lweɛd uxemmem. Seg anwa ur yesteqsa, teṭṭef-it lwehma, ur yeẓri anda tettwalqem. Tessekneḍ-as-d tidet teṣfa, s ufus-ik mi d-iwehha, ayen iffren ad yettwaɛlem. Di temdint n Sṭawali i iḥureb Aṛumi, netta d Crif Bubeɣla. At Yiraten ur ten-yeǧǧi. Deg Icerriḍen d imenɣi, dinna i yemmuger Faḍma. Ttxil-k a baba, mel-iyi, amek i tferruḍ imenɣi? A yelli, ṣṣwab ma yili, win i ten-id-yewwin ɣur-i. Imal-iyi yiwen ilha, wayeḍ diri. Amek ara tgeḍ i wigi? A yelli, seg win yelhan, abruy ad t-id-nebbi, ad t-nefk i win n diri. Amek akken ihi? Anda akken ṣṣwab ur yelli, dinna a buh a yelli, terwi tebberwi. D ayen i yeǧǧan baba mebla imensi. Wi ḍebbren ad ak-yeffeẓ, ay alɣem yerran iffeẓ, tuklaleḍ i d ak-yeḍran. Terwiḍ zzux d usfenṭeẓ, tenwiḍ tiṭ-ik d aɣ-terreẓ, s wul rẓigen am qeḍran. Win tessugreḍ ar d ak-iɣeẓ. Tuɣmas-ik ad kent-irreẓ, ad s-tiniḍ ay d-yeḍran. Tanemmirt. Ak yeɛfu Rebbi. Lweqt ileḥḥu, a Lḥusin.